Cara membuat nomor start racing di Android via PitSci Pro. Pertama, download dulu PitSci Pro di Play Store, berbayar kira-kira 19.000, lalu buka, lalu buat picture baru, new blank picture, di stiker, title. Di sini saya menggunakan font Hemihead. Tulis angkanya yang diinginkan. Saya 17. Zoom gambarnya. Ya, kira-kira begini. Beri efek blend wave effect. Oke. Di sini insert picture. Pilih picture-nya. Saya menggunakan ini saja. Crop. Oke. Sesuaikan dengan nomornya. Oke. Pilih blend mode multiple. Hapus pinggiran. Oke. Di sini kita memberikan nama, boleh nama siapa aja. Hemihead. Oke. Oke. Efek blend with background. Oke. Insert picture lagi. Pilih gambar yang diinginkan. Crop. Oke. Sesuaikan. Oke. Blend mode multiple. Push. Coret. Sampai merata ya kan, sampai tak tersisa background putih yang ada di dalam teks. Oke. Mari Bon. Oke kan. Di sini kita udah. Coba kita insert picture. Sonic. Tak crop. Oke. Oke. Coba kita kasih multiple. Oke. Udah.
hanya di save. Kita buka aplikasi Stickit, bisa download di Play Store. Pilih album, pola, pilih gambarnya, smart card, backgroundnya kita pilih putih. Cara membuat nomor start racing di Android via Pixie Pro. Pertama, download dulu Pixie Pro di Play Store, berbayar kira-kira 19.000, lalu buka, lalu buat pixture baru, new blank pixture, di stiker, title. Di sini saya menggunakan font Hemihead. Tulis angkanya yang diinginkan, saya 17. Zoom gambarnya ya kira-kira begini. Beri efek clean wake effect. Oke. Di sini insert picture. Pilih picture-nya. Saya menggunakan ini saja. Crop. Oke. Sesuaikan dengan nomornya. Oke. Pilih blend mode multiple. Hapus pinggiran. Oke.